Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Khalifah Haji Muhammad Suhadi Al-Waludin pada channel Buya Pasaman Timur dalam makom Majelis Zikir Ma'rifatullah. Yang pada kesempatan kali ini kita kembali bersama-sama menyaksikan tayangan Mujakarah yang pada tema dan kesempatan kali ini adalah mengambil grup kaji tua. Jadi dalam pembahasannya Buya dan jemaah di sini akan membahas dengan berbahasa Minang. Hadirin pemirsa dan jemaah serta seluruh jemaah yang masih selalu menyimak dan menyaksikan channel YouTube Buya Pasaman Timur. Dalam kesempatan kali ini kebetulan kami rombongan beserta guru mursyid kita sedang berkunjung di kediaman salah seorang jemaah yaitu Imam Hasan, yang pada kesempatan kali ini mengundang guru mursyid kita dan sekaligus mengadakan acara mujakarah di kediamannya. Untuk itu pemirsa, sehubungan guru masjid kita sudah hadir di tengah-tengah kita sapa dulu beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin sekalian, terutama orang awak yang selalu setia menyaksikan channel YouTube Buya Pasaman Timur, yang memang khusus di kesempatan kali ini dalam tema kaji tua. Marilah kita saksikan bersama-sama tayangan Mujakarah dengan berbahasa Minang ini. Untuk itu kepada guru mursyid kita Sayyid Nur Muhammad Muya Irwan Maulana Al-Khalidi, saya persilakan. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu was-sadiqul wa'idal amin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim azanul nabil karim ihdinil lazi min jamalika wa innal lazi fin jalalika wa innahu fin kitabika wa tahirin wal mujahidina amma ba'du. InsyaAllah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin atas segala puji nikmat dan salam dan salawat serta rahmat hidayah serta karomahnya, sehingga insyaallah di pertemuan yang dimuliakan oleh Allah ko dalam rangka silaturahim, dalam rangka babuko basamo. Nah, babuko basamo di rumah kediaman daripada imam kita, Imam Muhammad Hasan. InsyaAllah dengan jedah dan segala yang dihidangkan, mudah-mudahan diberkahi Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ganti dengan berlipat ganda karena dalam rangka menegakkan tauhid bersilaturahim. InsyaAllah basalam kita dan basalawat kita indah akan pernah kita lupakan. Marilah kita sama-sama menyampaikan puji salam kita kepada junjungan kita Nabi Allah, Nabiul Akhirul Zaman, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daripadanya asal wujud daripada salawatnya kita sama-sama membacakan dengan ayat Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, terima kasih banyak Khalifah. InsyaAllah pada kesempatan kini kita akan mentadabur diri dalam kajian mengkaji daripada sifat wujud Allah dalam diri. Hakikat daripada wujud Allah dalam diriku
Ba'abana nan dikatakan batuhan kepada Allah kau. Sebab kalau kita salah pemahaman makna batuhan kau, iko akan jatuh kepada sifat penyembahan. Iko yang kita khawatirkan. Penyembahan nan nindak bahakikat, ikulah yang harus kita hindarkan. Apa nan dikatakan penyembahan nindak bahakikat, Allah di luar dirinya baru disembah. Iko nindak ada hakikatnya. Nah, mungkin untuk penyembahan secara iman-iman yang lain mungkin akan berbeza dengan tauhid Islam. Kalau tauhid Islam ko adalah tauhid kudarai, jadi berbeza dengan tauhid agama lain. Kalau Islam ko kudarai, anak kudarai, kodrat Allah nambah tajali dalam rangka menyelamatkan, yaitu kembalinya kudarai Allah ko kepada Allah. Ba'a bantu datangnya, bantu itulah baliknya. Eko nan dikatakan innalillahi. Nah, jadi alif ko iyo nan maujud di diri awak, ba'a awak melupuikan alif ko balik untuk pulang kenyo. Nah, sementara kudarat dari diri awak ko adalah wujud yang maujud alif ko tadi. Anan dikatakan wujud maujud pada alif bersifat abtar pada zahirnya alif, itu kudarat jasad dari kita. Tapi bersifat ba'dal sir alif ko dalam bismillah ni tidak tampak, bakudarat rohani bagi diri. Itulah jalih zahir jo batin kita. Nah, kini ko ba'abana hakikat batuhan ko nan sabananya. Tentu kita cari mana kudarat batuhan dalam diri kita. Nah, kalau kita ko ditanya sadonya batuhan ko. Nah, siapa ni tidak mengaku batuhan? Tak ada sadonya kita mengaku batuhan. Tapi nan bisa bakutu batuhan ko tadi apa? Nah, kalau memang kudarat iradai jo ilmu pangka kaji dalam ilmu tauhid basanda kepada sifat manawiyah, tentu kudarat ko adalah tajali. Indak kudarat ko namanya nyembah dong. Nah, sama je kita lah mengkaji mana tubuh indak, mana diri indak badarah indak baurek. Lah bertamu dalam pencarian kajian rohani, nurani dan rabbani. Nah, itu adalah kudarat atau kodrat. Kalau kudarat ini hanya sebuah makom. Ini tidak bisa menyembah doh. Itu perlu dicerna mana. Ada zat rohani bagi awak. Nah, rohani kau nan namanya zat, nyu ndak bisa, nyu ndak ada kudarai umat dah. Nah, tapi nyu kudarai diri, kalau diri alun langkuknya menjadi umat lah, tentu harus masuk nan lain. Kudarat lain. Nah, menandakan diri adalah zat rohani bagi kita. Karena zat ko berasal daripada sifat ruhinya Allah yang diciptakan. Nah, sesudah itu hayat hidup. Kita ko ada hidup. Itu nurani bagi awak. Nurani yang dikatakan sifat nur bagi Allah, terjadilah ruh wujud ke jasad. Nah, itu alunju samparono jadi umat lain. Karena alun bisa hanya mengecek bagai lain, alun bisa mendengar, mencaliak segala macam. Terus ditambah puluh dengan kudarat sifat. Ikon yang dikatakan yang kita kaji pada bulan Ramadan ko diri sifat. Kalau lah ada diri sifat, batingkahnya. Lah pandainya mengecek diri ko, lah pandainya mencaliak, lah pandainya mendengar, lah pandainya bakato, manggari. Sesudah itu, apakah itu nanumai? Itu baru kudarat namanya bah. Kudarat nambah diri. Nah, itu nanti dinamakan diri al-haqullah. Itu semacam kodrat. Alunju jadi umai lain. Allah maujudnya ke dalam tiga makom tadi,
batin, zat dan nurani, atau dikatakan rabbani, rohani dan nurani, hiduplah, yaitu diri sifat bagi Allah. Di dalam diri sifat ko manan umai. Nah, ikonan harus kita cari. Ikonan harus kita muzakarohkan. Ba'abana nan dikatakan mendapatkan hakikat Tuhan dalam diri, sehinggonya berjumlah si bana musifat lah di dalam diri awak. Makanya sifat ko berjumlah 7. Itu namanya bersifat. Allah bersifat pada diri. Nah, tapi diri bersifat kepada Allah ikonan halun basuh ujung je pangkahnya. Nah, kira-kira mungkin itulah yang akan menjadi pokok tema dari muzakarah kita ko tadi. Kalau apa namanya, secara bahasa subarangnya apa namanya, tajuk kecil orang Malaysia. Tajuk kaji nah, kalau tajuk kaji kok judulnya kan itu. Jadi tentang hakikat batuhan kok kita harus mencari hak-hak Allah bagi diri kita, di diri awak. Sifat-sifat Allah, kodrat-kodrat Allah. Nah, kalau sudah kita temukan beko dengan penyempurnaan kajian diri tadi, maka kita mendapatkanlah sampai pada wujud ada yang menjadi umat, ada kudarat yang menjadi Tuhan. Sehingganya sempurnalah pensaksian kita terhadap apa yang dikatakan sambah jom menyembah. Kalau kita bercerita balik ke sambah jom menyembah dalam bahasa sebutan orang, tentu banyak orang berfikir lain nanti bayang rumah saji, lain nanti bayang sembahyang, macamlah nanamu ibadah. Sebenarnya nan sambah menyembah ko tadi, ikhlas kita duduk dalam kudarat umat, uji Allah dalam kudarat Tuhan. Batihnya adalah sifat. Kolah nan dikatakan batih. Kalaulah tahu kita ma batih Tuhan dalam diri, mana batih umat dalam diri, tentulah rancak keraja awak. Lah sampurno keraja awak ke Tuhan. Kalau kita lah tahu batihnya. Tapi kalau kita alun tahu batih ma batasan Tuhan dan batasan diri, sulit kita kalau indak kita tadabur atau kita gali kajiannya. Jadi kira-kira itu jamaah. Jadi kita wajib mengkaji balik kepada usuluddin. Baka usuluddin dan bakaji, karena itulah bausul diri atau berasal diri daripada Tuhan banamu illah, tunggal wahid dalam diri. Nah, iko. Tapi kalau awaluddin ma'rifatullah nang kadikaji Allah ba'asmanyo bakaji kita adab. Kalau mengaji adab alun dapet dawak lai. Sebab ba dapet adab ko dikaji, kalau nan kabar adab tu lah dapet dikaji. Kalau nan kabar adab ke Tuhan ko alun dapet dikaji lai, ndak mungkin kita bisa mengkaji solat atau mengkaji semayang. Jusia kita ada bana peraturan adab kini ko, tapi sia nam beradab, apa adabnya, kamanyo beradab ikon ndak duduk kajinya, tentu nak bisa awak laksanakan lo. Nah, mangko bak kaja-kaja dan terburu-burulah awak di dalam mencari jalan ko, ba supaya seolah-olah bisuak ko kita ndak dolai. Ndak kita menunda-nunda bila kesempatan ado mencari Tuhan lo. Dan Tuhan ko ndak dicari dengan cara pencalian, tapi dicari dengan cara kajian. Bah kita mengkaji hak-hak inyo balik ke inyo, sifat-sifat inyo balik ke inyo, kudarat-kudarat inyo balik ke inyo balik. Sehingga nampak de kita inyo memang jo diri umatnya. Nampak de kita kalau memang diri sifat inyo ko menghadap ke inyo. Ikulah yang dikatakan kita bersaksi.
Tapi kita alun mendapatkan dari kaji ko tadi lai, baanan ku darai Tuhan juga darai umai, apa nan harus kita saksian. Ndak kado penyaksian tu tadi tu. Aku bersaksi jelah kita. Tapi kita sendiri ndak mendirikan kodrat-kodrat Allah yang bersifat pada umat. Baat Tuhan bersifat menjadi umat, tentu dia ada kudarainya. Kalau ndak ada kudarai keumatan Tuhan dalam diri, 50 ada sambah menyembah. Nah, itu yang dikatakan ala ma'budun wa fi'al ma'buduni al-wahidun wal wajahudun. Nya hanya diriku nan sanggup menghadap kepadaku. Hanya diriku nan sanggup mengingat aku sendiri. Nah, itu yang perlu kita pahamkan lebih dalam. Jadi, bagaimana hakikat Tuhan ko sabananya, insyaAllah kita kaji malam ko. Faham? Nah, kira-kira untuk sementara, ada pertanyaan ni siko sebelum kita lanjut. Kalau ada pertanyaan silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iko bertanya sih ya. Iko tentang diri. Orang tua awak terdahulu cok bakato. Kok siang nangka di patuke, kok malam nangka di pakalang. Abana itu penarangannya di sini ya. Nah, itu insyaallah. Terus? Nama nan ke kita pakalang dan malam nan ke kita patungke. Ya. Nan diri goh di situ apa Allah bana diri jo Allah di sini perbedaannya tu ya. Ya. Jadi ini kolah nan dikatakan kepada sifat kudarai. Ya, kudarai Tuhan juga kudarai diri. Sebab kalau kita dikaji dengan jalan ibadah bahwa katu mengena. Nah, tapi kalau nangka jadi siang jadi patung kek malam jadi pakalang apa? Itu adunya pada sifat kodrat. Nah, kudarai sianan babau dalam hidup badunia ko. Ko mencalia kudarai sianan mencalia. Ko marasun kudarai aponan marasuan. Nah, setelah kita tahu makom-makom kudarai Tuhan dalam diri ko tadi, sehingganya sangat sulit kita mencari kudarai kita. Nah, kembali balik ke kudarainya semata. Nah, jadi kalau kita lah mengkaji mana kudarai maujud yang masuk dalam hayatullah, hidup kehidupan Allah, kalaulah menjadi kehidupan Allah diri ko tadi, maka ikulah nan dikatakan siang kadi patungke malam ka di pakalang. Di pakalang. Jadi artinya ndak ada lain yang nampak doa selain daripada kudarai inyo sadonya. Makanya ada batih tadi. Kita batih ke Tuhan ko kudarai. Boleh kita mencari kudarai Tuhan, tapi jangan dikatakan itu Tuhan. Ikut dibatih kok. Boleh kita kecian maujudullah, tapi ingat maujud. Kalau maujud tidaklah wujud. Artinya antara wujud dengan maujud ada aku dengan dia. Nah, kalau ada sifat dia bagi Allah, berarti ada sifat kehambaan. Nah, beko dicari dia awak. Mana jadi kehambaan Allah di diri awak lain. Nah, berarti itu sama ya. Aku adalah rahasiamu. Kamu ada di dalam rahasiaku. Itu berarti sama itu ya. Iya. Karena seluruhnya itu kan tabuik dari rahasia Allah. Baik ya apapun bantuannya, nan mauji kita ko biar tarah setitik ndak doa sama-asanya di dunia ko. Di bumi di langit ko ndak ada asal usul manusia ada. Nah, itu perlu kita menjaga martabat itu. Nah, kalaulah kita bisa memahami tingkah kas itu, berarti dalam rangka perjanjian Allah
dengan sifatnya sendiri bahwa saat ini akan menyembah setelah di dalam dunia dan dizahirkan ke dunia untuk menyembah. Kalau bahasa amaliyahnya, kita diturunkan Allah ke dunia untuk beribadah. Itu bahasa amaliyah. Tapi dari bahasa hakikat, aku dizahirkan untuk menyembah. Masih sifat Tuhan yang dizahirkan, itu dan kamu menyembah. Jadi kalau umpamanya, kalau kita bercerita kebenaran, rahasia Allah pada diri, tentu itulah menjadi asal usul. Innallaha innal insanu masyakinatul wal marido. Sesungguhnya engkau berasal dari rahasiaku, tidak ada yang tahu kecuali dirimu sendiri. Nah, tentu kita cari yang hakikat kodaraitnya. Nah, kira-kira model tu. InsyaAllah ya. Ada yang lain? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum. Banyak tausiah dan sama-sama kita dengar. Tapi alun pueh awak jo jawabannya, Buya. Contohnya mereka. Allah tuh sangat dekat. Bahkan lebih dekat daripada urat lehermu. Itu baa penjabaran, Buya. Nak lakiknya dia, nak bisa pula menjalin ke orang banyak, Buya. Kalau di awak sendiri alun bisa menempe ke awak, Buya. Itu pertanyaan Pak, Buya. Terima kasih, Buya. Jadi kita umpamakan ni boleh nak contohnya. Ya, Buya. Nak jangan langsung berumpama lah awak. Endak ya. Nak ibarat Allah baru rupa aku pada Adam, aku darat aku pada Muhammad. Baru umpama uji aku pada nyawa, kan itu? Ya, Buya. Kita berumpama ialah menjawabnya begini dulu. Antara berang juga lah kan bisa kita berfikir. Tak sama kan? Ya. Padahal yang berang awak, yang galak awak juga. Kira-kira ba'a memaknai antara berang emosi awak, jo awak galak senang hati. Kira-kira apa nama beda kini? Keadaan ya, Buya. Tidak nama buik yo keadaan. Iya. Nan bercerita kudaratnya wah. Nah, awak berang. Apa kau lah galak-galak lo balik? Nam berang awak, nang galak awak juga. Apa bedanya? You bertingkah kau bedanya. Bertingkah. Kau nak dikatakan bersifat aku dalam sifatku sendiri. Ya. Baralah jaraknya galak je menangi. Angguknya cik juga nya. Marah awak menangis wah. Sudah tu tak galak lo atau bahak-bahak lo galak balik. Sama lo terarau tadi bentuknya. Cuma aku daratnya beda. Sedang berang, sedang menangis. Kira-kira dakiknya serupa itulah. Tu nan dikatakan ihdinas siratal mustaqim. Haluihnya hubungan kita dengan Allah. Tu nan kadi jago. Ya, Buya, berarti tingkahnya yang beda nih, Buya. Tu. Kalau untuk bersifat sudah mutlak sifat Tuhan. Dek sifat Tuhan ko lah adu suruh jutagah. Kok maliang awak badusu, sumbayang awak bapahlu, kan benda tu? Bako bapahlu awak sumbayang, bawa badusu, maliang. Tentu dia asal garak tak dari diri awak. Nambah sifat di dunia ku Tuhan. Tinggal lai awak sebuah insan nambah iman. Lai kapatui awak maliang. Kalau maliang awak tak perlu malaikat sasi lai. Inyo sendiri nak kita bawa maliang. Ya kan? Iya, iya. Ya semula awak semayang loh.
Baralah jarak rukun je rakaat. Nang kecil rukun Allahu Akbar. Nang kecil rakaat rukuk lah hang cinya nak. Hanya sagari hubungan batin kita sagari, hubungan zahir kita sapatah kata Allahu Akbar. Jaleh hujud umat je Tuhan. Para kurang dakiknya. Lailihi aja wah ya baru nemu. Tapi nge sadakit-dakit awak je Tuhan, asal bersinggungan tu siri hukumnya. Karena Allah berdiri sendiri. Mangko tibolah kaji mempatangah keadaan itu bernama sahadat. Sahadat menyatukan sahadah langsung ahad menjadi satu. Raso jo pareso nan tinggalai. Ya, paham ya? Paham ya? Paham. InsyaAllah. Paham tu nan perlu dia. Kalau tahu jangan lain. Ya, makasih banyak Bu ya. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kalau tentang Tuhan kau gak payah pasti. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Bu ya. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Mohon bertanya cik Bu ya. Sebenarnya sembayang ke bahasa awaknya ya. Apa hakikatnya antara awak berakaat jo barukun dalam sembayang kau? Kan ada rakaat ada Ya. rukun. Apa hakikatnya itu Bu ya? Ya, tapi lebih percaya je rukun rakaatnya lah. Ayolah. Insyaallah. Itulah perlu ditanya dulu. Nah, kau dulu orang tak percaya awak tanya. Asal daripada rakaat itu adalah rukun. Rukun itu fi'ilullah, iaitu yang menggerakkan. Sementara rakaat itu adalah gerak atau af'alullah. Makomnya ifa'alu salah, mengerjakan solat. Sementara fi'ilullah tadi, nan menggerakkan tadi, itu makomnya ikamatis solah. Ikamatis solah itu mendirikan. Nah, gitu. Jadi kalau kita di ikomat, kita lah mengetahuilah baraja bahwasanya disuruhlah zat daripada Allah rohani bagi diri kita mengadukan ikomat, yaitu ikamatis solah. Ikomat kok ikamatis atau mendirikan. Baca cara mendirikan. Yang mendirikan kuncinya di situ. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Itu yang dikatakan mendirikan. Apa hakikat mendirikan? Nama imbau suara tu tadi namanya bui Allahu Akbar tu sia. Nan diimbaunya sia. Nya kalau ndak salah saya kasus ko ikomat ko, kalau azan itu memanggil, mengingatkan, mentahbirkan. Nah, kan? Tapi kalau yang mendirikan solat itu ikamatis, itu ikomat. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Bakon dak dua kali lo tu. Lupa azan. Azan tu kalau tak salah baru sampai kini nya 2 kali ya. Kalau tak salah weh, nak tahu berubah sore je kan. Tapi kalau ikomat nya sekali. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Ikamatis shalah. Dirikanlah salat. Hayya 'alal falah, ifa'alus shalah. Kerjakanlah. Sia nama nyuruh tu. Kama ujui pandangan kita dalam menyabui dan mendirikan tadi. Nyo ganjia ko alun tantu le orang nan tagak sembayang tu. Sembayangnya tagak.
Ya. Janjan beko urangnya nan tagak. Istilahnya janjan beko urangnya nan berdiri. Sembayangnya ndak. Nah, itu ditentukan oleh ikamatis. Mancaliak kita berpandang batin kita kepada rohani zat Muhammad awal jadi imam minallah yang akan membawa sallu ra'aitimuni usalli, solatlah kamu seperti melihat aku solat. Maka diambil alihlah oleh rohani atau Rasulullah atau zatnya Allah kedudukan sebagai imam minallah. Itulah rohani kita, zatnya Allah yang memanggil sifatnya berupa nurani uji Adam pada jasad. Nampaknya memanggil tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tagak. Tapi siapa yang memanggil? Nah, itulah Rabbani, diri Al-Haqullah. Dikecil nur ndak nur, dikecil zat ndak zat, tapi ibarat kacau putih barasiahnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Kan itu. Inyo nama manggil. Buktinya apa? Kalau di kampung tiba di kalam hayyala solah baru orang berserak dua-duanya nak tagak. Betul tak? Ya. Kalau di Sikun nak dulu itu tagak daripada Baru lah kabarnya tagak. Tu ah. Kerana apa? Cara kita di kampung hakikat nak baca liat. Ya. Begitu hayyala solat, nampaklah wujud kudarat Rasul tu tagak tu. Jangan awak nak nampak tagak. Nyo kaji diri ko, melupakan diri ko. Ya. Nampaknya tagak tu. Hayyala solah, hayyala falah. Nampaknya menggarik tu Adam tu nurani tu. Menggarik tu jasad boleh. Sebab rohani tagaknya tagak pula. Sepanjang perbuatan inyo sangat sami'na wa ta'na lah Adam ko kepada Muhammad. Namo Adam ko, namo ibadahnya uji Adam ko ban namo Allahu Akbar. Allah salbiyahu nafsiyah akbar maknawiyah, menjadilah Pak Ustaz caro di kini. Panggilan kehormatan bagi Allah kasifat inyo. Kalau dipanggil Allah Akbar, marasul awak, itu asma awak. Azan orang, barasul asma awak dan dipanggil. Aja lengah pula awak. Ya tak? Nah, tagak awak. Itulah mendirikan awak tu. Kalaulah berdiri, itu mi'raj namanya. Jangan salah faham. Kalaulah tagak awak, aikona salawatu fil mi'raj. Aikona dikatakan mi'raj. Mana mi'raj? Malengah Adam ke matahari tabanam. Di baunya de rohani ku wajah Allah mencaliak batinnya. Nampak wujudnya kau tu. Tapi tak nampak dewa ba'ar tu. Wujud Rasul tu membawa wajahnya Allah mencaliak wujud batin titik awal jadi itu. Bulik kepala awak, bulik lo titik tu. Kat situ kau ada doan. Ikon mi'raj. Ya tak? Jadi tadi dia kan rohani yang Nah, tu kecil tu. Jadi tadi udah kan ada rohani, Rabbani kan. Hakikatnya Rabbani rohani kok di mana tampaknya sonanya? Tentu di lapisan diri awak. Orang ni tak pakai rohani tu ada TPU ni muka tu. Itu beda caranya besok ke situ. Tagak awak. Ni tak pakai nurani rohani tu ada dalam tu. Ya tak? Itu bedanya. Makanya ada dan tiada dalam kehidupan kita kok dipacalian Tuhan dalam bentuk mai jindak sajonya. Tak ada tanda lain tu. Tanda mencaliak orang Islam mati mai yang janguk orang. Lah dibawa ke kubur, dicari dulu ke kubur tu lain.
Mai tu. Ya, ya. Iya tak? Ya. Itu beda aja. Amangkunyo kalaulah tahu awak kudarai nang kita pakai ko adalah kudarai duit nang kamati, ijan puluh dijadian imam sembayang. Mati awak mati lu sembayang tu. Ya tak? Nah, tagakkan kudarai rohani awak tu sebagai wujud imam dalam diri. Itulah imam minallah, asal Nur Muhammad nama ikut kecil Tuhan. Kalau ndak Nurul Islam awak maruan kubur balampu. Bawa menikuk kau kubur. Itu nan Nurul Islam. Jelilah orang itu. Semayang lah nak tarang ya kubuang cik. Itu yang Nurul Islam, Nurul Islam. Imamnya di masjid. Ya, ya. Tapi kalau Nur Muhammad imamnya kudarai. Itulah Muhammad. Nur Muhammad adalah Adam, Nurullah adalah Muhammad. Itu nan imam diri. Itu nan kita ikuyan. Sudah tu kamangok gitu ya. Itulah batin Rabbani yang ana menjadi ayan sabitah nan halui itu. Inyo nan ketajun ke dalam. Tajun kama kabatin kabir diantara telapak tangan ke dalam. Dipalingkan Adam maduk Muhammad diantarkan batin. Duduk dalam huruf ya. Itulah qalbi. Kalau di kanan lupa awak, di jubur tak lupa awak terus. Nah, itu. Terima kasih Buya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari ini Buya tadi kita hidup bertuhan. Saya ingin tahu Buya, langkah-langkah awalnya itu dari mana kita memulai Buya supaya kita duit 24 jam je terus Buya. Nah itu insyaallah. Narancaknya mungkin inyo nang 24 jam ni kita. Iya Buya ya. Tak. Nah, kalau awak 24 jam kau lupanya apa gila. Iya. Nah, jadi bentuk itu. Tentu kita kaji dulu. Semua sekolah. Iya. Ente lah gua. Bagi kecil orang piaman lah sepanjang tali bawa lo galah ya. Nah, tentu hatam cik-cik. Enggak. Ya, insyaallah. Hatam kaji awak mengenai kudarat dulu. Hatam lo mengenai iradat. Hatam mengenai ilmu. Anggota nyuci dulu. Dari galaiku ke galaci laiku sudah awak. Enggak. Iya. Nah, nya ndak muar awak lu sudahlah nak ngiak lu cik lagi. Apa hatamnya? Orang syariah hatamnya la ilaha illallah berakhir pada azan. Kalau ndak tahu nyo mana ilaha illallah tu mabian umur so ke rumah saji itunya. Nah. Apa hatam hakikat panuh rasul ju pareso ujui Tuhan sama tahu. Tu hakikat. Anan hakik aponan beko hatam padu tarikai panuh jalan hilang saduin melainkan Tuhan sama tahu dalam hidup. Itu kata tarikai. Baawa kaba maripai, baawi sudah maripai ko hanya cie nyendak loba namo nyo ya. Ndak bauruf indak banamo indak basuaro. Itu nang kecil Tuhan ba manuang sesaat tu lebih mulia daripada beribadah 1000 hari. Iya. Insyaallah. Nah itu. Jadi itulah intinya. Kalau beko kudarai narancak mode itu tadi masuk ke jalan kampung-kampung. Kalau tu rancak ibu Ya. Lubang-lubang ya nak. Tagil yang sipaku wak beko. Kalau kaji kudarai rancak masuk ke amaliyah ndak masuk terus. Enggak? Ya. Nah, artinya apa? Kalau wak ndak panah naik haji, le Islam yo aja nak. Kalau awak ndak pandai baca Quran kan Islam yo aja. Ya.
ndak awak puasa warna awak ke Islam ya. Ya. Tapi ndak awak sembahyang bawa mengecek Islam. Kapiel. Kini tak balik ah. Ha. Nan limo ko ndak bekerja-kerja guru. Nan sekali setahun nang kerja. Bila lah. Ya. Nan limo besok saya ulang balik. Atau tibulah guru gadang bagi pengajian di lapangan bola. Singgulan dak main bola renyo nan mengasui. Iya. Nan limo waktu bertinggal ngau guru bekerja. Iya. Aiko lah sunai lah masuk ke tengah kok apa. Kiper lah maju. Ya nak. Nan sunai lah jadi wajib jadi sunat. Kalau bat Tuhan besok lah kajilah tua. Iya, Nan kini kau kamu ya lo. Rupanya lah beda lo bergamu je Tuhan. Nyung ganjil. Kalau awak memuliakan Tuhan pada diri, baamanah orang tua-tua dulu. Kalau nak tahu baabana yang nan ilmu batuhan tu nan batuhan tu, ibaratnya intan di dasar laut. Pandai awak menjaga. Nan paling baharago di atas segala baharago nan duduk di dalam kolbi itu. Lai taraso tu tadi. Kamu awak pai. Ana awak tangguan itu belumnya tangguan. Supaya inyo ndak sangsaro jo awak, ndak gelisah jo awak, ndak tanang jo awak, tentu awak nama nanangan inyo. Acara menang ninyo. Jo inyo sewa. Dake awak jujur tu. Wa huwa makum aina ma kuntum. Payu awak. Awak nak bunda awak. Pulang kita lagi. Ngecek saya awak. Iya. Jago kita di jalan ko itu ko. Alangkah rancaknya kauniyah tu tersambung 24 jam. Yang saniyahan tersambung 24 jam. Iya. Kauniyah. Kaunnya. Itu kira-kira. Insyaallah. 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 Ya. Nah. Jadi kembali awak mengingat pesan Allah. Ya. Berikanlah seperhatianmu dengan sungguh-sungguh kepadaku. Maka ku perhatikanlah apa yang sedang menjadi perhatianmu. Perhatian hanya mintanya. Ya. Sembayang awak nak membuat Tuhan keluar neraka masuk surga. Iya. Ndak pula nak membuat awak masuk surga tercampak di neraka dah. Ya. Iya. Nah, ini nambah janji masuk surga di neraka. Kau beramaliyah. Iya. Kalau nambah ibadah, Tuhan tempatnya Allahu Samad. Nah, tu nan rahmat bagi Allah, syafaat bagi Rasulullah, kepastian pada rohani, barakah dari wali Allah. Nah, itulah uji kita. Insyaallah. Uji barakah bagi diri awak. Kalau ndak barakah Rasulullah Tuhan dalam diri awak adalah payah tu. Makanya tiga sifat atikonya Tuhan. Wa fil qalbi alal kalabun. Wa fil qalbi alal kalabun tu hati-hati. Hatiku nyo pandai lidik suranggonya tu. Minyo pakecil nyo awak pakecil awak. Contohnya kalau hati nak berkawan je awak. Dan sang kuat ang tibu rupa mamaknya ni tibu. Lah nak kompak je awak lai. Nak diantaranya rasa tu lai. Nah, itulah kalabun tu. Nan parahnya kabatun. Nah, nak ada berasa adonya. Tu je lah parah tu. Tak ada perasaan awak ke dalam tu. Itu je lah andalan lain, tak sakaratul lain nama tu lain. Tak merasa pakai hati lah sama lu aja pisang. Jantung lain hati tak.
gitu. Itulah. Ya, insyaallah ya. Bertanya Wak Cilai dulu ya. Ya insyaallah. Tentang baca min diri. Membaca min lai barasih jamin dicaliek ya. Tapi kalau tidak ada namanya kecil-kecil orang awak nama tu calak tak bisa mendiri awak nampak di sini ba aduh hati jero ya. Ini ganji. Kalau awak nak merasukan suatu keindahan ke Tuhan, Ya. kalang jo kecian. Di manyo baru rupo ke situ awak menyenangkan diri. Iya ya. Di mawa inyo baru rupo. Berupa-rupa aku pada Adam, berkodrat aku pada Muhammad. Iya. Taraga je Muhammad kusuaklah badan. Taraga je Tuhan bakaco lah awak baca min. Iya. Itu nan calak ya Itu ya. nan calak nan sabar. Iya, nam nampak deh nyo. Nan nampak dia. Kau tak baca laknya tak nampak Ah, ya. nampak tu lah. Iya ya. Kau takut awak mati karena lah Tuhan uji nyawa. Iya. Balo Tuhan ke mati. Kan itu. Nah, itu pasangan yang serupa itu. Insyaallah ya. Itu salah satu bantu uji Tuhan dalam diri tadi. Meyakini diri kita yang maujud bahwasanya Ilahi ya Rabbuka ujubu wujudullah. Katakanlah ayat yang seketik tu nak kama siwak pergi. Insyaallah. Didanga de ayat api angin jo tanah sekalian makhluk. Kecek kainyo Ilahi ya Rabbuka ujubu wujudullah. Itu pasan Allah cie-cie ni. Waktu Adam nak berjalan ke bumi berpisah je Tuhan. Apa amanah ka dibawa ndak do dah nak kecil Tuhan. Biarlah hamba beramanah dengan dipandangnya di Tuhan tujuh arasnya dan tujuh kursinya. Ilahi ya Rabbuka ujubu wujudullah. Wahai alam semesta alam wujud sekalian wujud. Wujud ini adalah wujud aku. Barang siapa yang menyakiti akan kubinasakan. Alun panah wa ado mananga kaji Adam tata ruang lepas tu ketik dia jangan betul kadang. Kau sampai Adam jatuh dulu si kau ado kan. Iya. Ha? Saboklah seluruh alam kau menyelamatkan ininya. Itulah keindahan. Itulah yang calak diri ya. Atunan calak diri tadi. Insyaallah. Rupa-rupa dia tuahkan diri awak. Barakai eloknya ni. Tiba di Muhammad, tiba di Rasulullah ku, ambillah engkau jasadku, pakailah. Nak kecek Tuhan, nak langkuk luang dicaliak dari orang lain, pakailah wajahku. Nah, kurang airnya ni. Awak saya lelok jurang itu ni nak muhak magihan. Ambul ndak kebatangan ulah dia kan tu. Tapi di Tuhan, di Rasulullah, pakailah biarlah ambul ndak pakai jasad, pakailah. Biarlah ambul dikecek orang hantu bagai. Tukang sihir segala macam asal engkau lai pakai jasad. Diwasiat nanyo ke Adam. Kok baranak pinaang bisu Adam. Baulah jasadku. Kalau Adam tanahnya. Iya. Tapi nan ujui nan dia gih Muhammad ko tadi, tubuh rasio ko iko nan diwariskan ke kita. Nak tak celak peluang kecil Tuhan. Biarlah wajah ko. Biarlah hamba nak nampak dia ulang. Iya. Kurang juga lai. Irab faba iya ba irab bikuma tuka ziba. Nikmat apa lagi yang kamu dustakan? Sudah kamu pakai jasad Muhammad, sudah kamu pakai wajah Allah, apa lagi? Dan apa lagi? Kata Allah. Allah ma'ul bayan. Dia aja pula wak mengecek. Sehingga pandai lo kita mengaji.
Kurang apa je lah. Oranglah tidak bisa takwa kepada Allah, ia tidak akan tahu batasan batuhan dalam diri. Makanya semulia-mulia ibadah adalah orang yang bertakwa kepadaku. Takwa itulah kaji itu tadi. Dipasangnya kaji itu takwa namanya. Wa taqallah wa ilmu kumullah. Takwa itu setelah ilmu itu nyata. Berani menyatakan, naik takwa derajat langsung dapat mutakin, yaitu orang yang tidak ragu lagi. Insyaallah. Dicabutnya dari Tuhan keraguan di diri awak. Insyaallah. Faham? Ya, insyaallah. Insyaallah. Yalah, gitu. Nah, baik Pak. Cukup kira-kira ya. Insyaallah. Alhamdulillah Yo. dari Apakah ini bahasa Minang ni? Ya. Apa kaji dia diulang? Apa jalan dia ditempuh? ya, Nak diasah dia pisau nak tajam. Ya. insyaallah. Ya ya ya. Insyaallah. Insyaallah ya. Insyaallah. Ya. Alhamdulillah dari tayangan awal tadi berbagai pertanyaan. Memang kelemahan saya tidak bisa berbahasa Minang aja, Bu. Tapi alhamdulillah saya diberikan ya sedikit mungkin ya. Jadi mengerti lah gitu maksudnya. Mengerti bahasa hakikatnya aja. Insyaallah. Dan kebetulan di penghujung acara, Bu ya. Seperti biasa kami ingin mendengarkan petuah dan nasihat, Bu ya. Bu. Ya. Insyaallah. Ya. Silakan. Saya nasihatnya ini aja nih, pisang ini. Kalau kita bertuhan kepada Allah, syaratnya harus bisa membedakan dua ini kodrat. Pertama, kodrat yang di dalam pisang. Yang kedua, kodrat yang di luar pisang. Kalau kita ingin makan pisang, kita pasti minta semuanya ada. Iya. Tapi begitu ingin makan, yang di dalam makan dibuang tidak, yang di luar tidak. Iya. Nah, terus kalau kita suruh orang belikan pisang, terus dia beli pisang tanpa kulitnya, kita juga nggak mau makan. Inilah syariat dan hakikat. Ya, saling membutuhkan. Jadi jalan empat dalam perkara Islam, syariat, hakikat, tarikat, marifat itu satu wujud. Jangan dibedakan kecuali bagi orang yang sudah fasik dan munafik yang membedakan empat makom jalan Allah itu. Itu aja. Insyaallah ya. Allah. Alhamdulillah, terima kasih Bu ya nasihat dan tuahnya Bu ya. Alhamdulillah demikianlah tadi pemirsa dan para jemaah yang sama-sama menyaksikan tayangan Mujakarah dari jemaah grup Kaji Tuo bersama guru mursyid kita Syekh Nur Muhammad Buya Irwan Maulana Al-Khalidi. Mungkin bagi yang memahami bahasanya, alhamdulillah bisa disimak, luar biasa sekali apa yang tadi disampaikan oleh guru mursyid kita. Jadi demikianlah acara tayangan Mujakarah dalam Kaji Tuo di versi bahasa Minang ini. Saya mohon maaf apabila ada kurang dan lebihnya. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.